मरुओइबा पाव कांग्रेस ना पुरखिबना इकोनॉमिक ब्लॉकेट नि अदुगा अमरोमदा बीजेपी ना पुरखपना डेवलपमेंट शांति अमसुंग थोंग मानना हिंगमिनबनी हाइना जेपी नड्डाना फोंदोखले नेशनल बीजेपी की प्रेसिडेंट जेपी नड्डाना कांग्रेस ता मराल कया सीबगी मायोक्ता मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी एमपीसीसी ना कन्ना यानिंगदबा फोंदोखले अमदी मणिपुर दा हौखिबा पुंग कुनमरी असिदा मियोय चामा यांखै कोविड-19 पॉजिटिव ओइखले मियोय अहुम मखा ताना लाइना लाइचत असिना मरम ओइदुना लैखिदरे मियामना गवर्नमेंट ना पीबा कोविड-19 के एसओपी सिंग निंगथिना ngakna chatuna chathokpa matamda mask upiba sanitizer sizinaba khutsa sengna toina hambiba amasung foot taruk ki distance ngakna chatpa haiba chatna kanglon sing asi tung induna covid-19 dagi ngakthok minasi loina na chahi tarani palgi mathakta laiba miyoi singna covid-19 vaccine soidana kapthok piyu PONYTV meeting tabiriba singbu taramna okchari hauzik pau sandokna pizari ngasi BJP Manipur Pradesh na sinduna intellectual meet ki thoram ama Imphal ki Palace compound laiba City Convention Center da pangthokre National BJP President JP Nadda ki Manipur khongchat kamari leinana hariba meet asi pangthokibani thoram maduda JP Nadda na athoiba mithunglen oina saruk yabaga loinana Bhupendra Yadav Union Minister and Election in Charge Manipur Sambit Patra BJP National Spokesperson मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बिरेन बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट सरदा देवी राज्यसभा एमपी लैसेंब सना जाउबा यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट आर के रंजन एजुकेशन मिनिस्टर एस राजेंद्र सिंह वर्क्स मिनिस्टर थोंगाम बिस्वजीत राज्यसभा एमपी एमसी मैरीकॉम याउना मसक नाइबा बीजेपी की लुचिंगबा कयाना सरुक याखी लमदम मसिगे मसक नाइबा मियोय कया एंटरप्रेन्योर सिंह डॉक्टर सिंह यूनिवर्सिटी की वीसी सिंह फिल्ममेकर सिंह ओलंपियन सिंह इंटरनेशनल अवार्डी सिंह सु मित अदुदा सरुक्याखी जेपी नड्डाना महाकी ओइबा वारोल पीरदुना थौरम मदुदा हाइकी मणिपुर दा ब्लॉकेट हाइबसी स्टेट असिदा बीजेपी ना लुचिंगबा गवर्नमेंट हेक लाकपदगी पुंगमुत मुथतकरे हाइबा यारे मागना हाइकी कांग्रेस ना पुरखिबना इकोनॉमिक ब्लॉकेट नि अदुगा अमरोमदा बीजेपी ना पुरखपना डेवलपमेंट अमसुंग शांतिनी लोइदना थोंग मानन कोविड-19 की मतमदा अखंग अहै कया तानदुना नियम कंदबा यादे हाइदना वैक्सीन अमत नतना अनि पुथोखरे इंडिया ना मालंदा वैक्सीन ख्वाइदगी मसिंग यामना पुथोखपा लेबाक ओइबा ngамduna अतोपा लेबाक कयाना इंडिया दा हिदाक पिनदबा हाइजबले इदा खुदिंगना खंगदबदी लेबाक की लुचिंगबा अमना मियाम की दबा बथंदा इन लाइन परमिट आरपी रंगम असिदा चंदनखिबा अचीवमेंट ने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की मीटिंग मखादा स्कीम कया पाइखतुना मणिपुर दा हिरम कयादा कानबा पीरे हेल्थ सेक्टर दा अचौबा मीटिंग चंगदुना ngасidi anaba kayada kanaba supire प्रधानमंत्री जन धन योजना की मखादा मियोय क्रोर निफु हुमदोय हेना मसा मसा की अकाउंट हांगहंदुना कोविड-19 की मतमदा क्रोर अनिदा चंगा मसा मसा की अकाउंट हापतुना था अहुम मरी पीखी उज्ज्वला स्कीम की मखादा गैस कया लेमना फंगहली आयुष्मान भारत ना मियोय क्रोर यांखै हेनबगी मतेंग पीबा ngamle साना कोनबगी लमदम मणिपुर दगी मसक नाइबा मियोय कया थोखरे कया अमसु मखाता थोंगलखो ओइसनो हाइना नड्डा मखाता नफलो Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji ki makhamari lusing makhada sahi mari makhai hoki basi santi thamba namjare haibada thudona hamem thoi ai do posak sing si kali dagi lapno haiba kanda ekoina mamang so haje ki budu ekoi lai boi bi sarkar BJP le government se ekoi kani change kar porke lapni sumne ki shasan to lapna te sumne ki shasan to bahani ki lai system to dum satte le pore de hamu hamuni aduna ekoi we need a change in the state. High than I will actually be on the Miami, Blashing Lady, Miami Mapalagi, Koi, Saints Kurdi Porpuname, academic atmosphere, Bandamani blockade, Satina Kai Pirakanda,
masigi miro na bari tungi miro da sauna kai piramba singa mani da mani ki marak leiramba gaf later line wana mayam singa kaptuna laudun layin na bagi paisa later bagi matamamada mayam sida family mayam lebi mayam loina khamdir bangatani. Manipur was known for the politics of destruction, the politics of blockade, the politics of instability, the politics of insurgency, the politics of haves and have-nots, the politics of inequality. That was being represented some 4.5 years back. We all know that in Manipur, blockades was the order of the day. We all know that asking for good financial amount by the people, by few handful of people operating in Manipur was also the order of the day. We also know that the development was, and there was no process which we can say where the democratic process existed. But today we find a change. We find from disruption to dialogue. We find a change that from violence to peace. We find a change where through political dialogue, the participation of the polity is also there and also the development is there. BJP National President JP Nadana ngasi BJP Manipur Pradesh ki Nitai Pachuthekta Naungna Saba Party ki office sangakhre. Nadana Bishnupur amadi Thawal District Singi BJP ki office singsu video conference ki khutangda sangakhi. Thoramaduda Bhupendra Yadav Union Minister Amasung Election in Jasmine National BJP spokesperson Chief Minister in Biren BJP Manipur Pradesh ki President Sarda Devi Rajya Sabha MP Naislim Basana Zauba Union Minister of State for External Affairs Amasung Education R.K. Ranjan Education Minister S. Rajan Singh, Works Minister Thongam Biswajit, Rajya Sabha MP MC Mary Kom Yaunas, Masak Naiba BJP ki Luchimba Kaya Saruk Yaki. Ngarang National BJP gi President JP Nadana lakadorba Englishing ani kunithoi gi State Assembly election ga mari leinana pangthokpa Manipur khongchat ka mari leinana Congress da maral kaya siramba adugi matangda ngasi Manipur Pradesh Congress Committee MPCC na kanna yaning da bafongtokre. Hiram asigi matangda Imphal gi Congress Bhavan press conference ama pangthokre. Maduda MPCC gi President and Local Working President I Hemochandra amadi I Hemochandra na hai JP Nadana Manipur khongchat manuda hauzik mai hauriba isu singi maramda karida hairamde hauzik BJP na anoba asa pibagi mahutta Congress Party da maral kaya sirambasi yaningde haiki mahagna makhata na hai Housing State asida mai pung kunmari chupna fangliba jinga tamga lambi nungai haliba Englishing ani tareta railway gi map da Manipur yaukiba law and order fagalakliba amadi santi lerakliba asi Congress ki aruba chahi mangada pangthokiba ngaktani BJP na panba chahi mari makhai asida makoina thabak sing asi loina pangthokpagi maungda ngangnamba asisu yaningde haina fongdoki Pandemic के मतमदा BJP na miyoi lakh taragi Jan-Dhan account da lupa changa changale hariba asi arangam pauni. Congress na thizenba matamda supnagi lupa chama marfutara nipal khakni haiba kaimbanga. Loina na mahang na BJP sarkar ki matamda chak thongna ba gas ki mamal, petrol amadi diesel ki mamal wangkhalakpa ki matangda su target tauki. Mahang na hai Congress na palingay da miyam na pen na badi soidana nalagani. Thabak sing asi BJP na credit loina lawbasi yaning de hai na Hemochandra na makata na fongdoki. Ekonomi parti ki thado ka ekonomi parti ka mari ju lenate magna ki apamani ani subada hausikhi da ekonomi congress te ki MLA adu la ka de na hum to makoi na kan to bese hausikhi da karam MLA no ba koi de sat ka to bese ha na sat ki bese mayama ma sat khare adu pi ne ada pi ne to loina hatu pi ri ne ba disqualify bu to bo jain bu to ba loina hatu pi ri ba ne ba adai da karam ba no ba sat ka to bese hausikhi da maru na makoi na BJP na ekonomi congress te ki MLA la kani hari bese makoi ki la ka 2022 दा BJP की MLA जी कार रो जी मसाला तो खजरा बनावा
अखोइना प्रेस की अमसुंग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की थ्रू दा अखोइना हाइजनिंग बसे अखोइ कांग्रेस पार्टी दा अखोइ हानदगी सु अखोइ मणिपुर प्रजा मयाम की थबक सेवा तौजरको मतमदा अवाटपा पेनदबा हाइबदि कुइना शासन तौरकपगी मदुगी पेनदबा सुक्सोइ सोइदना लेरमगनी अदुम ngasi बावदा मणिपुर की लमाइदा मणिपुर की शासनदा सही तरा मंगा चुकना कांग्रेस पार्टी ने याम वाना होनजरगा ngasi INP की बिल की मतंग क्रेडिट मोइना लौबगी मोंग लाए अदगी अते अते लोइनमक आइना हाइजरिबा मयाम से अखोइना तौजरम बथौ मयाम दो प्रजाना खंगी मणिपुरी ओवर दारे अदगी नथिंग बलाइखरे हाइदना फाइनेंस डिपार्टमेंट की मथक इंक्वायरी तब लेखी एंड द अनदर हेल्थ डिपार्टमेंट दा फंगस काबो मार्क सप्लाई तरमी इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ चुचानपुर हाइबा अखोइ लेखी अखोइ प्रेस ता कैजा दुम थेंगनखरे इट इज नॉट माय ओन कमेंट इट इज इन द न्यूज़पेपर इटसेल्फ मणिपुर दा हौखिबा पुंग कुनमरी असिदा मियोय चामा यांखै नौना कोविड-19 पॉजिटिव ओइखरे मियोय अहुम मखाताना लैना लाइचत असिना मरम ओइदुना लेखिद्रे पुन्ना सैंपल लिसिंग अनि कुन टेस्ट तौबदा हाइरिबा केस सिंग असि कंफर्म तौखिबनी हाइना स्टेट की कोविड-19 कमन कंट्रोल रूम दगी थादोरकपा चेरोल अमना हाइरी पॉजिटिविटी रेट असि चादा तारे दशमिक मरी ओइखी हाइरिबा पुंगफम असिदा मियोय निफु निथोय कोविड तगी फगलक्तुना डिस्चार्ज तौखी हौजिक मणिपुर की कोविड-19 केस मसिंग असि लाख अमा लिसिंग कुनिथोय अहुम यौरे लोइनना सिकिबा मसिंग लिसिंग अमा चनिपान मरफु निपान सूरे हौकिबा पुंग कुनमरी असिदा इंडिया की कोविड-19 केस मसिंग असि लिसिंग तरामापल चात्रेट निफु रिपोर्ट तौदुना हाना लैरंबा लिसिंग कुनगी मार्क तगी हंथरखरे हाइना यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री की पाव अमन हाइरी लैबाक असिगी एक्टिव केस मसिंग सु लाख अनि लिसिंग कुंट्रा तरुक चात्रुक निफु हुमदोइदा हंथरखरे हाइरिबा असि हौकिबा नुमित चनी तरुक असिदा चांग ख्वाइदगी हंथरकपा मसिंग ओइरी इंडिया की हौजिक कोविड-19 कंफर्म केस मसिंग असि क्रोर अहुम लाख कुंट्रा मापल लिसिंग कुंट्रा मंगागा चहुम मापल यौरे मखाताना मियोय चनी निफु निपान सीखिबा थारगा सीखिबा अपुनबा मसिंग असि लाख मरी लिसिंग यांखै चहुम हुमफुतरा मंगा यौरे हाइरी रिकवरी रेट न चादा मरफुतरा तरे दशमिक मापल निपाल यौरे ngasi district health society ziribam na sinduna malengi mafam pumbada pangthok nabagum utsatol da laiba district hospital ziribam dasu world mental health day lisingani kunmathoi pangthokre ngasi gi thauram asida district surveillance officer dr nonika devi dr sushil dno ziribam l mehta devi isolation sister in charge tis prizita devi hospital sister in charge na dais da famki loinana thauram ga mari lainana MO Singh, AJUCA Vice President M Premchandra, ASA Facilitator Singh na Thoramga Mari Lainana Wang Kaya Ngangki. Paugi Maraktatna atin ba break am taglominasi. Admissions open for pre-primary teachers training courses. 10 seats per batch for 6 months. 90% job facilities also available online classes. For more details, please contact Nawasing Damsang Office, Changamgai, Makhalekai. Contact number 8837483810. Breaking matungda miyambu taramna okchari makhataba pau. Drug ki case amada fadok taduna Manipur Central Jail da lairakhiba Myanmar macha ama fadok matam loiduna Myanmar Immigration Authority da khutsinakre. Ngasi jail dagi thadokiba Myanmar macha asi hokiba Englishing ani tara taret ki February tara mapal da Custom Preventive Force Morena WY tablet piece lising mangaga konana Moregi mafam amadagi fakibani. Mahau thaudok asida fadok taduna Manipur Central Jail da chahi mari tha mapal lairakibani. So chahi nifunitoy apokpa Yu Ong Tin asi tamu ward number 9 dagini. Fadoki matam loiraduna mahak ngasi Moregi ICP tamna puraktuna ayuk pung taramathoy taba matamda Indo-Myanmar Friendship Iron Bridge manakta laiba Myanmar Immigration da khutinaki. Thauramadu Tamu Immigration Officer Min Sway amadi India gi oina Senior Immigration Officer Krishna Anand amadi Manipur Police CID SB gi
SI Akbar Hussain na saruk yaki. All Manipur Students Union MSUGI Information and Publicity Secretary Rimakanta Wangkai Mayum ngasi Guwahati gi Apollo Hospital da masagi anaba amana maram oiduna laikidre. Mahagna laikidabada MSUGI Firal Tangkai Chingthaduna awaba fongdokre. DM College ta leiba MSUGI Head Office ta Thawai Yaudraba Luchingba asigi mafamda haikat laikat tamduna loop ki ikai khubnaba utlabatungda mahaki poknafam lamdam Uripok Baspati Laikaida aroiba mathau mangam pangthokki. Panbayabadi Rimakanta Wangkai Mayum Laibaki Isu Kayada Miyambu Luching Lakiba Miyoini. ILP gi ihaw kayada Mahiroi Singi Movement Sagalambatana Natana Mahangna Manipurda Kep Chatnaba Yaroi Haiba Kongjan gi Manung Channa Delhi gi Jantar Mantarda Protest Chathabada Saruk Yakiba Luching Bani. Mahag DM College of Science ta Mahiroi Ama Oina Vote Lab Tuna MSUGI Thaumi Ama Oiraki. Loinana Englishing Anitara Taruktagi Englishing Anitara Nipal Fauba MSU Imphal West ki Vice President gi Fam Purami. Englishing Ani Kun Mathoi Dagi Englishing Ani Kun Humdoi Station gi Oina MSU Mayai Loisangi Information and Publicity Secretary Oiramki. American University USA and United Nations University USA na specialization in martial arts fitness and health ki lamda masak khangbiduna World Funaba Federation Indian Martial Arts ki President Ranbir Singh Laistramda Excellent Award pikibaga loinana Misal Man Lifetime Achievement Award piduna ikai khumnakre. The American University USA na Akshay Patra Manav Seva Foundation amasung the United Nations University for Global Peace USA ka kutsam naraga Thasigi Marida, Mumbai gi Maharashtra da Laiba, Renesa Hotel Powai Lekta Pangtokiba, Global Peace for Making India Sustainable Develop and Strong Hainaming Thonba, International Seminar Amada, Guest of Honor Oina Saruk Yakiba, Ranbir Singh Laishramda Award Asi Kutsinakibani. Award Kutsinabagi Thauram Aduda, Dr. Madhu Kristan, Eminent Scientist, Chairman and Chief Chancellor, the American University USA and United Nations University USA amasung Dilip Singh Rana International Wrestler su sarukyaki. Ranbir Singh Laishram asi Imphal West ki Lamsang Kendra gi manung chanba Karong Mayai Laikai dagini mahag laikidraba Laishram Tombi Singh amasung Laishram Ongbi Ibem Nungsi Devi gi machanupani. Apokpi anina laikidraba matungda mahaki mama anina kolaki. Piklingai dagi hauna thangta yauna martial arts sanaraki. Mahagna Manipur amadi Kasargi Oza Kayadagi martial arts tamlaki. Masagi chahi taramapal kun surakpa aduwaida Manipur thadokuna Mumbai da chatki. Mumbai da laiduna awa anakaya thengnaduna mai pakpa mi ama oinaba kanna hotnaraki. Mahag hauzik malemgi laibak Nifumanga na sangkhanglaba World Funaba Federation gi World amadi India gi President Technical Director oiri. Manipur State asigi chawthok chaningai ama oiraba Ranbir na martial arts ki lamda lauriba thaudang kaya asi sakhang biduna mahakpu nominate tawduna Manipur North East amadi India gi ahanba martial arts ki doctorate degree piki. Ranbir na Gujarat ki Monica Liladhar Saga yumpan minaduna hauzik machanupa chahi manga suraba ama lairi hairi. Paugi marakthana atenba break amtang lauminasi. Occasion singidamakta makhal kiyagi cake haibadi photo cake, layer cake, brunch cake, barbie cake, fruit topping cake, cupcakes in a chingba from bigani, amadi adongi apam mamong da cake customized tobagi kudong chabasu isari. Kudong chabasing asi lawbi na bagidamakta lensing biro aikoi address NG College Road near Naurantong. Phone number 9864112972.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔ ꯐꯨꯗ ꯋꯥꯏꯐꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯨꯗ ꯋꯦꯕꯇꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ब्रेक मतुंगदा मियामबु तरामना ओक्चरी मखा ताबा पाव ngasi Assam gi Hailakandi district ki manung channa leiba Madaripada Assam Manipuri Sahitya Parisat na sinduna Indramani Public High School Madaripada Felicitation of Teachers ka motivational workshop on TET haiba thoram ama pangthokre thoram aduda Assam Manipuri Sahitya Parisat ki Vice President Koizam Swapan Singha Kabam Chandra Sekhar Singha Lukram Kalimohan Singha M Nandakumar Singha P Noni Singha H Umakanta Singha L Khogendra Singha na chingba miyoi kayana saruk yaki loinana Assam Manipuri Sahitya Parisat Hailakandi District Committee ki Secretary Konsam Rabindra Singha program conduct tauki No to drugs, our green world amadi let's fight COVID-19 together haiba hiramda Manipur amadi Assam yauna pauzel puduna Khongna chatliba Manikanta Mutum ngarang Imphal East ki Kaikolda Yorakpada Kaikol Youth Development Club amadi semgat sagat panupi marupna taramna okre okpagi thauramga mari leinana Manikanta Mutumna malem masidagi drugs asi marufangna manghan khibagi apamba phongdokpaga loinana malem asi pomsang sanghanduna thamba pami haina pang phongdokhi Manikanta Kaikolda ahing ama miyamga chaklen ama chaminaraba tungda ngasi ayuk angan bada mahaki khongchat adugi saruk ama oina uchara tharamlaba tungda khongchat makhataki Manikanta gi khongchat kamari leinana KYDC gi secretary T Roman amadi semgat sagat panupi marup ki secretary S Mangisanana wafam kaya phongdokhi ningsing bayai Manikanta gi khongchat asi chatliba chahi asi gi September 10 dagi MLA Karam Siamna Imphal gi Kangla dagi lamthaki bani Manipur amadi Assam sinbatuna notutra samadi awal green walgi kongsin puduna khongna satpa khongsa asinga siga thana thama sumna sujale rang se senagadi ngarang ngasigi tree plantation je tawgodabane adu ngang ang themna marmoiduna KYC club amadi kaikon segot sagatpa nupiluk ani sina taran mupiramba igi wendi yamna nai uphabani aina muk thamjaning base sena ayangna saliba congressina mafam godingi tree plantation tawbasida khoi Manipur gi amadi Assam gi miyoi praja khudimangna ayangna saliba khongchasida support tawbiduna using asi mapung mari phanaba mayamna support tawbiyo haina si thamjari Hauzik aroibada maroiba pau amukhanna Congress na purakibana economic blockade ni aduga amaromda BJP na purakpana development santi amasung thong mana na himinabaring haina JP Nadda na phongdokre National BJP ki President JP Nadda na Congress na maral kaya sibagi mayokda Manipur Pradesh Congress Committee MPCC na kanna yaning da phongdokre amadi Manipur da haukiba pung kun mari asida miyoi chama yangkhai nauna COVID-19 positive oikre miyoi ahum makhatana laina laichat asina maram oiduna laikidre PONYTV gi numidangi pau meeting tabidi basingbu amukha handa krumzari